Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menyatakan tekanan rendah di barat Australia atau eksiklon tropis Elly yang berdampak terhadap peningkatan kecepatan angin di wilayah Nusa Tenggara Timur. Selain itu ada juga gelombang atmosfer ekuatorial Rossby yang turut mempengaruhi curah hujan dengan intensitas ringan lebat yang disertai petir. Kepala Stasiun Meteorologi Kupang, Agung Sudiono Abadi pada Selasa 3 Januari 2023 menyatakan, wilayah Nusa Tenggara Timur berada di periode puncak musim hujan dengan kondisi suhu muka laut yang hangat dan kelembapan udara yang basah di tiap lapisan atmosfer. Ia mengingatkan masyarakat untuk waspada akan potensi dampak hujan dan angin kencang yang dapat menyebabkan bencana hidrometeorologi. Pada tanggal 3 hingga 5 Januari 2023, sejumlah wilayah di Nusa Tenggara Timur akan terjadi hujan ringan hingga lebat, disertai petir dan angin kencang berdurasi singkat. Pada 3 Januari, wilayah berpotensi terjadi cuaca seperti demikian, yakni Manggarai Barat, Manggarai Timur, Ngada, Nagekeo, Ende, Sika, Flores Timur, Lembata, Alor, Belu, Malaka, TTU, TTS, Kabupaten Kupang, dan Kota Kupang. Pada tanggal 4 Januari 2023, di wilayah Manggarai Barat, Manggarai Timur, Ngada, Nagekeo, Ende, Sika, Flores Timur, Lembata, Alor, Belu, Malaka, TTU, TTS, Kabupaten Kupang, dan Kota Kupang. Sementara pada 5 Januari di wilayah Manggarai Barat, Manggarai Timur, Ngada, Nagekeo, Alor, Belu, Malaka, TTU, TTS, Kabupaten Kupang, dan Kota Kupang. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.